Živijo, danes je na vrsti pesem Adi Smolar, 20 ljubic. Ognimam železeno, skakučem samost. In zato kar 20 ljubic, jaz imam naenkrat. Vendar moti se domisli, da lepo mi je, se ta neopamet zbavlja in mi že celo. Ena ljubica bi rada spremenila spol, je druga splezala na puštarja in odšel. Tretja tukaj slušala, da je nikjer več ni, četrta je v arestu, peta polno rešiti. Sedma nora je ko noča, hoče z mene prav. Osem pravi nervi, da je, če hoče z mano spat. Deveta tu teži, da vidi, raj zabil je vam. Moram pa priznat, da se ta se kar nosimi. Najprej zdravja kultura, pravi in ga kar spustimi. Sem nekda 11. gare in mašina, na kupnosti in žolce bez polinja 12. Se voli, zveri je slabo, bi rada 15. postala nuna, da če imamo mi, 16. pa ne se voli. 15. postala nuna, da če imamo mi, 16. pa ne se voli, hodi v vek. Tepe me, odkar sem jaz spoznal. Na 19. smisel življenja je prepet, naj se ta nenehno vliva vase rojbe. Imam železo dosti, ker nočem samo stati. In zato kar 20 ljubic, jaz imam naenkrat. Vendar kvantiteta sinonim za srečo ni, pameten le eno kvalitetno si dobi. Pameten le eno kvalitetno si dobi. Vse napoje. Joj mene, jej hata, joj mene, jej hata, joj imamo dve opciji. Lahko igramo s prsti. Ali pa brinkamo. Dvočetrtinski ritem. Imamo akorde A-mol, E7 ali pa E-dur po želji. E7 zaigramo lahko tako, da zaigramo E-dur in spustimo prstanca, ali pa zaigramo E-dur in zraven primemo mezinca na tretjem polju na drugi struni. Torej A-mol, E7, A-mol, potem pa za kratek čas A-dur, D-mol, A-mol, E7, A-mol. Če igramo s prsti, torej če ubiramo strune, vedno s palcem igramo bas tone. V primeru A-mola igramo peto in četrto. Vmes pa s palcem, sredincem in prstancem zaigramo tri strune naenkrat. Torej prvo, drugo in tretjo. Ko rečem tri, mislim na vse tri prste naenkrat. Torej 5, 3, 4, 3, 5, 3, 4, 3, 5, 3, 4, 3. Potem pa na E7 zaigramo pa 6, 5, 3, 5, 3, 4, 5, 3, 5, 3, 4, 5, 3, 5, 3, 4, 5, 3, 5, 3, 4, 5, 3, 5, 3, 4, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5,
3, 5, 3, 6, 3, 5, 3, 6, 3, 5, 3, 6, 3, 5, 3 in potem spet amol 5, 3, 4, 3, 5, 3, 4, 3, 5, 3, 4, 3. Potem pa A-dur 5, 3, 4, 3, pa D-mol pa samo 4 in potem 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, A-mol 5, 3, 4, 3, E7, 6, 3, 5, 3, A-mol 5, 3, 4. V ognju imam železja dost, ker nočem sam ostati. In zato kar 20 ljubic jaz imam naenkrat. Vendar moti se, kdor misli, da lepo mi je. Vsaka leo pamet spravlja in mi živce žre. Kako pa igramo?